êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang đŭng săp blŭ Êđê Mrăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei, sa kơ klei hêñ, dua kơ klei huĭ hyưt, hnĭng ênguôt Yuăn klin dôk bi mjing hruê anei. Si ngă drei ƀuh kâo pia msĕ snăn. Ih dlăng nik. Si ngă drei dôk dlăng, tơdah drei đăo kơ Aê Diê, Yuăn klin tiŏ bi mdjiê, msĕ si Y-Bum Ôdia, ƀuh yơh. Snăn mdơ̆ng gơ̆ ti krah nhà rông, lač dah gơ̆ đăo kơ Aga. Aga jing Fulro, msĕ snăn, drei ƀuh amâo djŏ ôh. Snăn yơh Aga nao čar Mi thŭn 2018. Snăn Aga jing ñu pia msĕ si êpul anak Đêga čư̆ čhiăng gŭ kơ klei kpă ênô, msĕ snăn, jing nhân quyền. Snăn yơh, amâo mâo djŏ Fulro ôh. Bi Fulro, anăn jing thŭn 1975, ñu dôk hlăm dliê. Leh truh kơ thŭn 1992, ñu nao čar Mi yơh. Msĕ snăn jih yơh. Hŏng ênoh 407 čô. Snăn ñu nao tal êlâo hĭn thŭn 1986. Ñu nao tal dua thŭn 1992, 407 čô jih yơh. Snăn yơh amâo djŏ Fulro ôh, ƀiădah Yuăn klin dôk lač dơ̆ng mơ̆ng phŭn dô hlŏng truh kơ hruê anei. Jing nanao, nanao, nanao ăt Fulro. Snăn yơh drei ƀuh sa klei huĭ hyưt, sa klei hnĭng ênguôt kơ anak Đêga čư̆ čhiăng. Êgao nah dih anei ai čô ñu bi mdjiê, drei ƀuh msĕ si Y-Bum Ôdia. Ƀuôn Kŏ Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh jih klei anăn si ngă, drei ƀuh kơ klei djiê Y-Bum Ôdia anei, snăn jing chính pôlis Yuăn klin bi mdjiê, snăn Mi ñu lač leh. Snăn yơh, ñu bi mdjiê anei, jing ya ngă ñu mdơ̆ng leh gơ̆ krah ƀuôn, msĕ si kâo lač mrâo anei, snăn đăo kơ Aga, đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo kơ kahan yang ƀuôn drei Fulro, msĕ snăn ƀiădah amâo mâo djŏ ôh, gơ̆ đăo jing đăo Aê Diê, Tin Lành Đấng Christ, kơ klei kpă ênô, klei doh jăk, klei doh êngeh êngiê, msĕ snăn. Ƀiădah si ngă knŭk kna Yuăn klin bi mdjiê, snăn drei ƀuh sa klei huĭ hyưt, sa klei hnĭng ênguôt, sa klei hêñ kơ djuê ana Đêga, msĕ snăn. Snăn ih dlăng yơh. Lăn čar Đêga, Yuăn klin plah mhiă jih. Đêga mdơ̆ng sang Yuăn klin mă êdeh čuk hĕ msĕ si ti ƀuôn Kŏ Tam. Pap mñai msĕ si ti ƀuôn Čuôr Kăp. Ih ƀuh yơh, leh anăn ƀuôn Čuôr Kăp, xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Leh anăn ti ƀuôn Alê B, phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Leh anăn ti ƀuôn Rao, Čư̆ Nĕ, Krông Bŭk, Đắk Lắk. Leh truh ti ƀuôn Ngoan, Ea Hô, Krông Năng. Leh truh ti msĕ si drei ƀuh Krông Bông. Jing ƀuôn Čuôr, Krông Bông. Snăn sa klei huĭ hyưt, sa klei hnĭng ênguôt. Bi drei yơh dŏ mâo, snăn drei amâo mâo mnơ̆ng mâo ôh, drei mâo mă dua ƀĕ ngăn kô̆. Bi Yuăn, công an Yuăn mâo mơh, hlăm Yuăn mơh. Leh anăn quân đội hlăm kngan Yuăn mơh, tòa án hlăm kngan Yuăn mơh. Leh phao ktuang sâo ƀĕ kriê dŏ bi kĕ điên hlăm kngan Yuăn hơăi. Đêga yơh dŏ mâo, snăn tui si Yuăn čiăng ngă yơh. Ƀiădah jih jang klei Yuăn ngă anăn snăn yơh drei ƀuh. Hruê 11 mlan 6 thŭn 2023, anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn drei amâo dưi gưt ôh. Amâo dưi tŭ ôh, snăn yơh yua hŏng klei ñu pia ksŭng blah, mnah blah yơh, djiê dua păn čô pôlis Yuăn klin dua boh să. Ea Tiêu hŏng Ea Ktur. Snăn kơ klei djiê anăn ƀiă đei. Ñu djiê 90 triệu năng. Ya ngă ñu dôk bi mdjiê nanao djuê ana Đêga. Msĕ snăn ênguôt đei yơh. Snăn yơh jih klei anăn hmăng hmưi snăk kơ pô phat kđi kpă. Phat brei kđi Yuăn bi mdjiê drei dơ̆ng mơ̆ng ênuk aduôn knuê aê đưm drei, dơ̆ng mơ̆ng ênuk Msĕ si drei ƀuh hlei pô, anăn Y Jut Hwing, Y Ut Niê Ƀuôn Rit, digơ̆ dê phung nai aê, phung knhâo mbruă, mkŏ mjing klei blŭ Đêga, hdruôm hră mơar Đêga, snăn nah mdjiê hĕ digơ̆. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, kgŭ tinăn si ngă, čiăng đăm lŏ mâo ôh mnuih knhâo, leh anăn tui si ñu čiăng ngă msĕ si hruê anei. Lăn ala jih kơ ñu, drei đăo Aê Diê ñu bi mdjiê. Snăn yơh, ơ găp ênuê jih pul. Brei drei ksiêm mĭn nik, brei drei dlăng nik hŏ, drei ƀuh nik, ơ phung ngă knuă sâo prăt Yuăn klin. Diih ƀuh leh klă hruê anei. Snăn yơh, jih jang klei anăn sa klei ênguôt kơ djuê ana Đêga, sa klei huĭ hyưt, sa klei čŏk hia, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, Y Bum Ƀuôn Yă, gơ̆ ka năng djiê ôh, sinh năm 75, ƀiădah djiê leh yơh hruê anei. Dơr ngày 11 tháng 3 2024 anei yơh. Snăn yơh, drei ƀuh sa klei ênguôt hnĭng. Snăn yơh, jih klei anăn drei bi hmăng snăk kơ pô phat kđi kpă, phat brei kđi Yuăn klin bi mdjiê drei, phat brei kđi Yuăn klin dôk ktư̆ juă ngă jhat ƀai, drei bi hmăng snăk. Ƀiădah jih klei anăn, tui si kâo thâo, tui si kâo ƀuh mmông kơ Yuăn klin jih leh. Msĕ snăn. Snăn yơh, ñu ngă msĕ snăn. Snăn ih dlăng. Drei jing mnuih pô lăn, arăng êmuh leh knŭk kna Yuăn klin, aduôn aê êmuh leh. Yuăn klin lač amâo djŏ mnuih pô lăn ôh. Ih ƀuh yơh, drei jing msĕ si hriê phung thŭn 1900, năm msĕ si ñu pia 54. Ƀiădah drei amâo djŏ mnuih anăn ôh, drei jing êbâo, êbâo, êbâo thŭn leh ti ala dap kngư čiăng drei. Anăn jing lăn hrah knah mñê čar Đêga drei pô, amâo djŏ lăn Yuăn ôh. Snăn Yuăn bi mdưm, drei hriê thŭn 1954. Drei dôk tinăn, leh anăn ñu lač kơ drei jing mnuih hiu rơh, rah hiu rưng. Ih ƀuh yơh, ƀu djŏ mnuih pô lăn ôh, drei jing mnuih đuĕ hiu đuč. Ƀiădah bi mnuih pô lăn amâo mâo ôh ñu lač. Snăn drei ƀuh djŏ mơh diñu blŭ, anăn amâo mâo djŏ ôh. Drei jing mnuih pô lăn. Hlei bi anăn ƀuôn Amai Thuôt anăn jing Đêga drei. Hlei bi anăn, anăn čư̆, anăn êa, anăn kmrơ̆ng dhông, anăn jing Đêga drei. Snăn yơh, jih jang klei anăn hruê anei, Yuăn klin ñu amâo mâo lăn ôh, ñu huĭ snăk. Snăn yơh, aduôn aê lač leh, brei ih bi mpŭ kơ Đêga čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn, jing mnuih pô čar, Yuăn klin rŭng răng hruê anei. Ya ngă, ñu hngah. Ñu hngah anăn kơh, amâo mâo mnuih pô lăn, amâo mâo mnuih pô lăn anăn kơh ñu dưi dôk ti lăn anăn. Ƀiădah jih kơ klei anăn aduôn aê ñu tŭ mơh, ñu dôk bi mdjiê mnuih pô lăn msĕ si hruê anei. Y Bum Ƀuôn Yă, ñu dôk mă lăn ala djuh, ñu dôk ktư̆ juă, arăng ư mơh hĕ, arăng amâo mâo ư ôh. Snăn yơh, jih klei ñu ktư̆ juă ngă jhat ƀai, jih klei ñu bi mdjiê. Hruê anei, drei ƀuh leh, Amêrik ñu lên tiếng leh. Ñu lač leh, Y Bum Ƀuôn Yă amâo mâo djiê bruă anei klei dih ôh, djiê anăn, klei truh anăn jing pôlis Yuăn klin bi mdjiê, ñu lač leh. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih klei anăn drei ƀuh klă sĭt nik leh. Hruê 2 mlan 3 thŭn 2024, dơ̆ng gơ̆ ti nhà rông, leh brei gơ̆ kmhal klei soh, leh brei lui đăo Tin Lành Đấng Christ nao đăo hŏng knŭk kna Yang Hồ Chí Minh cho phép ñu lač, ih ƀuh yơh. Snăn gơ̆ ăt ư mơh. Ƀiădah knhal tuč si ngă, tiŏ wang gơ̆ msĕ wang êmô, wang gơ̆ msĕ wang kbao, gơ̆ ƀuh leh diñu ti ngŏ ƀuôn, snăn gơ̆ dêč êlan yŭ ƀuôn mĭndah nao blei êa drao. Snăn ñu tiŏ gơ̆ pă čô, đoh ba ƀơ msat, hlŏng bi mdjiê ƀơ msat, leh bi mdjiê ñu đuĕ, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn, ñu hơ̆k kdơ̆k ƀơ nhà rông. Snăn yơh jih jang klei anăn ñu mĭndah arăng amâo mâo thâo ôh, ƀiădah arăng thâo leh, jih klei ñu ngă, jih klei ñu bi mdjiê, arăng mơĭt ti dlông jih leh kơ mĭt pula. Snăn yơh, Yuăn klin, ñu dôk akâo bom Amêrik, bom Mi. Ƀiădah ka truh mmông ôh guôn snăn êjai. Ti anăp anei êlâo leh anăn êdei srăng truh. Kyua ya ngă mmông kơ ñu jih leh. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei đuĕ nao ti ala čar Mi, amâo djŏ đuĕ dôk pĭt ôh. Đuĕ digơ̆ drei ƀuh leh msĕ si mniê anei kơ tluôn. Dôk ur krao, dôk kwưh akâo kơ Amêrik čiăng bi arăng uêñ pap, čiăng bi arăng mkra lăn hrah knah mñê anak Đêga čư̆ čhiăng. Yuăn klin dôk bi mdjiê, Yuăn klin dôk biêng pưk sang, biêng pưk, biêng sang, Yuăn klin dôk mă lăn pưk lăn hma êa djuh msĕ snăn, snăn digơ̆ nao hưn jih leh. Leh hmei dôk ti ala čar Thái Lan ăt msĕ mơh, kâo lač leh. Êbeh kơ 600 bản báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, hmei amâo mâo dôk hơăi mang ôh, snăn yơh. Yuăn klin ñu ăl snăk ưn hruê anei. Kơ Y Quynh Ƀuôn Dap kơ jih jang phung hmei. Snăn yơh, địa chỉ Y Quynh ñu thâo bĭt leh. Ñu mđĭ brei ala čar rŏng lăn thâo, ñu đăo arăng huĭ kơ ñu. Ƀiădah arăng lač dŏ anei ih ngă jing ih đàn áp xuyên quốc gia, ih bắt cóc xuyên quốc gia, tơdah ya klei truh kơ phung hmei, arăng srăng thâo kơ knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Msĕ snăn. Snăn yơh drei kăp dlăng, jih jang klei jhat ƀai, jih jang klei ñu ktư̆ juă, jih jang klei ñu bi mdjiê drei êdah jih leh amâo mâo lŏ găm msĕ snăn găp ni jih pul. Snăn yơh, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ñu srăng ƀơ̆ng bom Mi tal dua, ƀiădah mmông ka truh ôh, drei kăp dlăng msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mrăk Niu, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei. Lŏ sŭp lơ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang, lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Hnŭk êna, hnŭk êna, lăn yang bang čar Dega.